naisip ko, ha, huh, I wanna talk about scams. Ang isang scam na medyo nagulat ako kasi nangyari siya sa isang lalaki na pinag-usapan na namin dito, Singles Inferno 2. natin. Charot. <laughs> <laughs> nangyari to kay Dex. So basically, yung owner ng bahay niya, hindi niya alam kung sino. Oh my God. And he really didn't know like what to do next because yung deposit nga niya na pagkalahe laki oh. eh, hindi na niya alam kung kanino niya i-claim. A ghost surgery is when the person performing the operation is not the surgeon hired for the act. So in Korea, for example, people go to certain clinics because yun nga, magagaling yung mga doktor or may particular doktor sila na gustong kunin for that particular surgery of theirs. So ang nangyayari sa ghost surgery is hindi yung actual doktor na hinayar mo at binayaran mo ang gagawa nun. I am going to be talking about romance scams. I mean, let's face it, K-drama, there's fantasy there. There's fantasy involved that you will meet that oppa. Ah, hindi na ngayon Prince Charming. Oppa nang na ang hinahanap ng mga tao. One, two, sarang! Hey! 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 Annyeong! This is Pia! What's up, everyone? This is Trency. Hi, this is Monica, and welcome to the 95th episode of wow. One Two Sarang. Woo Love it! Woo. Alapit tataan sa, sa 100 guys, can you believe it? Wow, wow. guys! Ang Sisi pag I know. I know. Post pandemic nato, lot of energy. Correct. <laughs> Kore. <laughs> Correct. dami nang nating na witness, and yeah. I think. As an update for today's recording um or today on the day of this recording ang na-witness natin ay isang napakamasayang pagbabalik ng ating minamahal na Sokjin na yeah. napaka Aww. sweet how how are you guys about it? I mean oh. Oh, parang <laughs> yun lang oh. umiyak. Parang oh, um, parang ang liwanag ng hype. I mean oh. recently they've had so many issues. Yes. Pero him yeah. coming back parang ayoko namang sabihin na naga pero parang may oh the messiah parang may ano para yes. <laughs> para para may parang all parang may ganon hindi sa i mean not so much naman pero i mean the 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 vibe will change for sure yes. Yes, yeah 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 love it after weeks yeah. of like all that too shamanism i don't want to mention <laughs> her yes! name because like not worth it talaga such a yeah. bother to everyone totally yes. messed up everyone's like thinking but mm -hmm. ayon. so thank you for coming back jin congratulations you made it you are making yes. so many people happy and ayun nga ang update natin ang latest news in the k-pop world but mm -hmm. hindi yun ang ating topic for today uh -huh. uh, um i guess news related pa rin. uh this topic, this episode was brought to you by a suggestion, <laughs> kasi in the last month, we have been bombarded by the news of this certain figure in the Philippines na parang medyo windang kaming lahat, tayong lahat, kasi parang, what the hell? Sino siya? Saan siya nanggaling? Bakit siya mayor ng Bambantarlak? Correct. So, kasi hindi na po Filipinos? niya maalala your honor. <laughs> <laughs> With a? Don't forget the tongue. <laughs> oh, <heck? laughs> For Filipinos, I'm sure you guys know who I'm talking about. We're talking about Alice Bamban. Ay, Alice Bamban. Alice Go! <laughs> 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 who is the mayor of Bamban Tarlac. I mean Tarlac. <laughs> Gandalay, yes, Alice. Yes, lo makipusha sa farm. Walanghan. <laughs> Correct. Don't forget the tongue. Because of this, the isip ko, huh? I want to talk about scams. <laughs> <laughs> I want to talk about fraud. <laughs> That is go on pinakamalaking scam in the Philippine government. I know. <laughs> Naku, girl, <laughs> <earlier, laughs> like oh, pa. diba? parang nasa scam tayo nga, eh. <laughs> okay. eh. Fraud ko, fraud talaga. Ayun. To be fair, this world is filled with scams and minsan, it's so difficult to live. But, yeah, we try. Ala, ang negative. Wait, mm. up, up, up. Okay. <laughs> Sorry. <laughs> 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 up, up ng up, pero scam ang pag-uusapan for today. But anyway, <laughs> Going back to how this episode came about, I figured, you know how we are so familiar with all these stories, this scam stories, because we see them in K-dramas, right? And exactly. we see almost all kinds in taxi driver, like lahat ata ng klase ng scam they've already uh dealt with already in their in their script, mm -hmm. in their storylines. Mm -hmm. uh -uh. mm -hmm. So wala. Gusto, gusto, ko lang naman for this episode, gusto ko itanong sa inyo kung alin doon sa mga na-encounter nyo ng mga kwento and even, or even in the dramas na klase ng scam or fraud that really triggered you or parang hindi ka ma, parang hindi nyo lang mapaniwalaan na parang, my God, talaga, there are people who will really, like, you know, do all this just for money. I mean, you know, yung recently, my father-in-law got scammed. Ooh! As in, okay, iiksian ko lang. Pero as in, naloka lang ako kasi parang somebody hacked into my father-in-law's Facebook account and started calling people up asking for money. And mm. then parang kapag tumawag siya, my husband answered it tapos nun binababa. Anyway, what happened was my step sister in law basically what happened to her was she sent the money and then she called my husband and oh then sabi niya sa husband ko na oh, ano pa, he needs pa parang 35,000 pesos, ganyan-ganyan. Oh. And then my husband was like, hey, this sounds like a scam. And dun lang siya, dun lang niya naisip na Oo oh my nga, God. no? Scam to. Parang doon lang. And she sent the money to an account that is not the name of my father-in-law. Oh father -in -law. my God! Oh like, my gosh! Pero she's young pa kasi. She's oh. like in her early 20s. Pero nagulat oh lang ako no. na, bakit ka nag-send? Bakit? Mm -hmm. Bakit? But yeah, oh my because... Gosh. Anyway, yeah. Something like that happened recently. Yeah. So, check on your parents kasi mm -hmm. yung mga Facebook nila madaling mahack. Yeah. Same that happened yeah. to my mom as well. Like last year. Pero I guess siguro yung... Um, lesson na lang here and I guess also in line with what we're gonna discuss today is be vigilant. So, yes. you know, talking about like, bakit ba yung pinag-uusapan to? It's also to learn. Alam mo yeah, And know yes. that there are things Absolutely. like these out there. And if we know the stories behind it and how people got out of it, hopefully got out of it, na mm -mm. kaya natin matutunan and we can, of course, avoid it. Without losing yeah. hope in people. Because people, most people are still nice. Yes, <laughs> mm -hmm. absolutely. Kailangan, yeah. kailangan mo lang talagang malaman, ah, hindi mm -mm. hins talaga yes. ako. And aware. Skandal. Actually, you're right. Kasi mm -hmm. if when, when you get into these stories nga, when you're aware na may mga mm -hmm. ganitong kwento, dun ka mas nagiging alert na parang, yes. uh -oh. I mean, uh, uh -oh. honestly, what happened to your father-in-law, hindi mm -hmm. mo yun... Alam mo yun, kung hindi tayo aware, kung hindi tayo nanonood ng taxi driver, <laughs> hindi tayo. <laughs> Alam mo, kasi tayo pinalaki mo tayo ng Prince na, of Nigeria. Prince of Nigeria na nasa sa atin sa email dati. So natuto tayo doon. Oh my God, Prince of Nigeria Prince of Nigeria talaga. Asking for cash. <laughs> so even though Korea. we are going to be talking about scam stories in Korea... Um, this is pretty much common in our country and in wherever country yes. that you're coming from, wherever Aww. country that you're listening in right now. So ayon, mm -hmm. hopefully this will help spread awareness more. Even if na narinig na natin to sa mga cuento cuento on YouTube and Facebook and um, K dramas, like it's still mm -hmm. nice to have like this conversation going. And speaking so, of, I just want to share. i article that, in Korea, they actually call. The, I, I read this article that they describe Korea as the Republic of Deception, because oh my for gosh. some reason, sobrang intense talaga ng scamming culture there, and wow. um, Interesting. they have such a high rate of fraudulent activities. Mm -mm. Um, tapos na mention dito na. And dami din kasing pseudo religious organizations and then they hmm. rewrite on that um mm -mm. may na mention din sila na very financially motivated nga yung ito yung mga mm -hmm. scam na to and yeah. interestingly enough parang may nakukuha sila na yung mga victims usually kasi parang meron silang sense of emptiness in life I don't know I forget na mm -hmm. how they studied it uh -oh. But if you read, kasi the articles I guess on like, the cost of living in in Korea and like how, yeah. you know the pressures of working and all that. all these make sense. Kaya kung bakit pwede kang because you're kind of desperate to basically have some form of light or have yeah. a little bit more cash, Because it's hard to basically. So. Mm -hmm. Ayun lang, parang interesting lang na I saw that article and it also makes sense. Now it makes sense why <laughs> Kim Dohi <-hee> exists. <laughs> I mean, characters like that, di ba? Parang Korea. very, very common storyline siya sa mga K drama. And mm -mm. I guess it is because, ayun nga, very, very concerning culture siya in Korea. Yes. <laughs> yes. <laughs> so anyway... story time! Tayo ay magsa-storytelling for today and um, isa-isa kaming may baon ng mga kwento ng mga, yun nga, pinaka-pinaka hindi namin maintindihan or pinaka- gulat kami na nangyayari pala talaga siya sa toong-toong mm -hmm. buhay. And yeah. we are going to start with Pia. Ito ang isang scam na medyo nagulat ako kasi nangyari siya sa isang lalaki na pinag-usapan na namin dito, Singles Inferno in 2. natin. Charot. Pinagnasahan. Not na, yung <laughs> ganon. Please follow and support him. I love him still. So ito nangyari to kay Dex. Because when I was watching, when he was a guest Or, parang panelist dun sa the manager in the show, he very casually mentioned, it was so funny pa how casually he was mentioning that he was scammed. Akalam mo hindi big deal, but he was actually scammed out of his rent. Okay, so, ganito yung story. Actually, in Korea, of course, we already know that the price of rent is really soaring and the price of housing in general, sobrang mahal natalaga But then, the funny thing is, they have like, There are two ways to rent. So, what? one is called Wolse and the other one is called Jonse. So, yung Wolse is what we are familiar with. When you rent, magbibigay ka ng deposit but then still, the security deposit, sabi nila, is still like a huge amount. And then you pay monthly. Yung isa naman is Jonse. Nasabi nila, ito yung, parang siyang black market but it's actually legitimized in Korea. Mm -hmm. What happens in Jonse is, you pay for around 50 to 70, umaabot pa daw to 80% ng value ng property that you're gonna rent. So, you pay that much, and then the and then you're basically yun na yung rent mo for two years. So, mm -hmm. bakit ganon? Kapag ganon kalaki yung pera, the landlord can now use that money to invest in another business, and all of that. And then, at the end of two years, ibabalik sa'yo yung pera na yun. So, regardless mm -hmm. kung yung property tumaas yung value niya or bumaba, mm -hmm. kung ano man yung binigay mo at the start, ibabalik niya yun sa'yo. Ooh. And then, syempre, ikaw. ba diba? So, para, parang basically banko. living for para, so, free? Parang oh, investment, oh uh oh renting loan. Parang may uh -oh. ganong sort uh of -oh. vibe. Okay. And then, you get the money back yeah. as the renter. Yeah. ba diba? uh -oh. Na parang okay. But the thing is kasi, of course, it's not cheap. Like, the mm -mm. cheapest one is, uh, uh, as far as what I checked, was like $500,000 mm -mm. just to do Johnse. Mm -mm. So, usually, for mm -mm. you to be able to do that, is that you will need to get bank loans para lang ma-afford mo yung gano'n. Correct. because obviously yun nga everything is so expensive there. So, ang ginawa ni Dex yung sa kanya ah mas mababa pala because he wasn't living in Seoul. I think for Seoul yung 500,000 USD. Mm. He was living in Incheon, so mm. he paid 235,000 USD for his security deposit. Still so, high. Diba? Yeah. Imagine. Mm -hmm. Yeah. And then, initially, when he was there, there were no problems with the contract. But then, later on, biglang tumawag sa kanya yung banko niya because mm -hmm. he's paying off his loan, diba? Na parang sinabi sa kanya that your landlord changed. And then he was like, why did my landlord change na hindi ko alam? Pero parang siya, o baka nga nagbago lang yung owner. And then, eventually, nagkaroon na ng mga places sa house na kailangan na repair and then hindi na siya sinasagot nung landlord na bago. And then eventually, parang nung nagaano siya, nung tinatanong niya dun sa bagong landlord na, ano ba, bakit hindi mo ginagawa to and what not? Sinabi nung bagong landlord, hindi talaga ho yung owner niyang bahay na yan. He <gasps> only lent his name because he needed the money urgently. So basically yung owner ng bahay niya hindi niya alam kung sino. Oh my god. And he really didn't know like what to do next because yung deposit nga niya na pagkaala kay laki, -laki uh -oh. eh hindi na niya alam kung kanino niya i-claim. Mhm. Mm -mm. Buti na lang because when he went to the bank to apply for the loan for his jonse. Yung teller, very good yung teller, sinabi sa kanya na, "Okay, you're loaning such a huge amount. Don't you want insurance?" Because <gasps> parang madami nga yung mga Scammers. issue oh, oh, about rent. Scammed. So, mm. nakuha naman niya yung insurance. So, he was able to, I, I think he's able to settle it because yun nga, insured siya. So, yun. Yung Johnse actually is one of those uh, mga big issues. dami sa mga nagjo-Johnse ang mga nasa scam. Because ang nangyayari dito, you're basically yun nga living for quote-unquote free, de ba? Mm. So, that's like the more attractive option. Mm -mm. And because of this, ang parang 70% daw of all the lease and rental ag agreements in Seoul is through Johnse And ito din actually yung ah, wow. biggest source ng scam. And that is why, because this is so expensive, a lot of the people, like the Gen Zs and the Millennials, now, 50 mm -mm. to 70% of them daw, they still live with their parents kasi hindi it's it's just really so ridiculous for them. So I really mm. hope that Dex is okay now because it looks like he settled it. But it's just so funny how Correct. casually he was like, "I was scammed, girl." Oh Lalaki pera non. Lalaki yeah. pera. Totoo. Pero buti he got the insurance. I think. I mean, that's parang pa, it's like the worst band aid solution to this. No, magka insurance oh, ka at yun na oh, lang yung oh, yeah. pay off. Yun na lang yung bagbabayad sa'yo just in case mo scam ka. Kasi pag mag-insurance ka, ibig sabihin may kailangan pang bayaran on top of it eh. Correct. Okay. And then like yeah, having yeah. a loan pa, honestly, like may interest pa yun. So ultimately, yeah. you're paying so much more at the end of the day. So yeah. anyway, yeah. Good job. Na may, good job, Teller. Yes. I know. Yeah. So, actually. Good for you, girl. Baka ano. But, Baka yeah, caring siya in. kasi pogi. Shox. So wild. Wow. Sorry, kidding. Hindi na lang po. Oo, hindi totoo. Kapag may face card ka, you're extra attentive. Sir, uh oh, di ba? Di ba? Diba. Gusto mo hindi, siyang pero, kausapin ng mas matagal pa. Uh Oo. -oh. Sir. Uh oh. Di pero, di pero kasi pag insurance, may income sila eh. So actually, it's uh -oh, I'm not surprised too. na in-offer niya yun. Kasi magkaka-income uh -oh. yun. Ha? Ah, that's true. Kung, correct, kinuha niya yung insurance. Correct, correct. So, correct. alam mo yun. So actually, in a way, parang medyo yung banko, nag-profit pa din sila dito sa scam na, sa itong like prevalent scam na to sa Korea. Alam mo yun? Yeah. Kasi, like, they can offer insurance yeah, no. now. Dati hindi nila kailangan bigyan. Actually, yeah. May pwede yeah. na. Kasi may I was gonna insurance. ask, oh, I was gonna ask pa naman sana na, buti okay mm -hmm. lang sa mga insurance companies na gano'n. Kasi nga, I I also read na yung rent scams, mm -hmm. it's like the mm -hmm. highest, like, yun yung nasa top talaga ng list of Correct. scams. In uh -huh. Korea. And, mm -hmm. I mean, honestly, kung... Well, ayun nga tama nga what Trancy said kasi parang mm. hindi lang naman siya hindi ka lang naman nagbibigay ng money back. Far you're still gaining from mm. so much and I'm pretty sure a lot of people are also trying to um make sure that they have insurance as much as they can in all their movements. Mm. Knowing yes. nga, na ganun ka prevalent lahat ng mga yeah, mga ganon, mga ganaps yeah. mga illegal in the country. Na Oo. Mm -mm. So, kailangan, yeah. ano talaga, protected. So, eh, doon diba, yung mayayaman yung mga insurance companies. like yeah, The ones that don't exactly. need to be insured. So, they get yeah. to keep the money. Precisely. But law, the government should also have a way to protect those who are renting. Like, kung landlord ka, dapat maayos din yung proseso dun sa turnover and all of that. Like, I think yun yung reason kung bakit madaming nasa scam eh. Kasi, as a landlord, pwede ka naman magbenta ng property, go. Pero siguro mm -hmm. dapat meron lang tayong maayos na pagka-turnover nun para hindi din nalilito yung nag-rent sa'yo. Kaya madaming scam na nangyari. Kasi yun daw yung usual modus nila na parang mm -hmm. biglang iba na yung landlord mo pero yun nga yung pangalan, pinahiram lang, para oh. lang yung pera. You could run away with it na. Doon ako nako-confuse kung paano siya nag-work. Parang paano pinapahiram niya yung pangalan. So, ibig sabihin, when you do John say, wala kang makikitang titulo from the Oo. owner. So, hindi yung yeah, mga Meron contract, contract kayo sa umpisa, di ba? Uh Oo. -oh, uh -oh. So, nung start ng contract, meron. And then, in the okay. middle of it, nagulat siya. Nagbago yung landlord niya. Kasi so, legit yung change. Kumbaga, kasi na, kumbaga naman. in a way, nagoyo din yung binentahan. Kasi hindi. now that... Asali Hindi. siya sa Modus eh, kasi pinahiram niya yung pangalan niya kasi kailangan niya ng pera. Pinahiram yung pangalan niya for the change of title. But, pero yung second owner is the legitimate owner pa rin of the house. Nobody knows right now who the legitimate oh, owner is kasi nga okay. parang yun la, 'di ba parang madami din tayong napapanagan na si kay drama. Oo. So ba, usapan lang la pahiramin yung pera eh yung mm. name oh may pera ka na. Tas ngayon makakatakbo na sila. Shock. Tapos subukan so silang Pilipinas. Para mag-casino ending. Yung... game. <laughs> Ang L.S. Pampanga! <Wow! laughs> pupunta, pupunta sila sa mga loan sharks. Kaya diba uso yung mga ano? Correct. loan sharks din? Correct. Sa mga oh, k-drama, oh. lagi nating nakikita yung mga yan. At meron silang specific mm -hmm. look at pare-pare yung itsura ng mga office nila. Okay. okay. Parang mainit. Pare-pare yung bintana. Pare-pare <laughs> yung, pare -pare yung bintana. <laughs> eh, oh. Yung gano'n, uh, yung mga loan sharks, same yung office nila. Pati yung mga detectives, yung mga, what you call that? Mm. Oh, private detectives. Yung uh, <laughs> so marami uh, din gano'n. Uh, uh, Parehong-pareho okay. mm -hmm. lang din itsura ng mga office nila. <laughs> Buti na lang daw si Dex, he found it that way. Kasi meron na nabasa before. So, ayun, nagsistay siya sa house. And then suddenly, mm. he had to be evicted. Because, basically, squatter siya. Kung baga, yung binigyan niya ng pera was completely, as in, walang any relate yeah. to the actual owner of the property. Ah, oo nga. And may when the, ganyan. oh parang yun yung pinaka-common eh. And then when the real owner arrives, para who the fuck are you? Get mm -hmm. out of my place. Uh -oh. And that's horrible because, alam mo yun, syempre, yeah. aside from sa ako titira, alam mo yun, you're settled in. Parang, ang hirap. Yes. I mean, anyway. So, yun. Guys, ingat tayo sa mga pera natin. Do you have another story to share, Pia? Or Trency? Do we move on to Trency? Okay. I actually encountered first while watching, as you have mentioned, Taxi Driver. Oh. Okay. Mm -hmm. So, sa isang episode kasi ng Taxi Driver, they found out na yung isang very, very famous prominent doctor was actually using a ghost doctor for her surgeries. <gasps> so, yan ang aking pag-uusapan ngayon. But, in particular, sa ating plastic surgery industry in Korea. Because that's where it is mostly common. Alam mo yun, mm -hmm. it's at $10.7 billion. Dollars, yun ang wow. value ngayon ng industriya na yan. Yeah. Sometimes, it's not even even about vanity anymore. Like, you have to look a certain way to be successful in life, be employed, yeah. get married. So, a ghost surgery involves nga, As I said, a ghost doctor, hindi po ito yung ghost doctor na si Rain, ha? <laughs> hindi siya si Rain. <laughs> Sa k-drama, hindi po siya biglang papakita ng abs, ganon. At sasayaw na may tubig. <laughs> At may bentahan ka ng head and shoulders. So, ganun! <laughs> head and shoulders. <laughs> Mid-2000s pa. Okay, a ghost surgery is when the person performing the operation is not the surgeon hired for the act. So, in Korea, for example, people go to certain clinics because, yun nga, magagaling yung mga doktor or may particular doktor sila na gustong kunin for that particular surgery of theirs. So, ang nangyayari sa go surgery is, hindi yung actual doktor na hinayar mo at binayaran mo ang gagawa nun. So, they get someone else to do it without your knowledge. Hmm. Kasi most of the time, you are under general anesthesia. So, most of the time, times, Most of the times these doctors are kept out of the surgery records and are not usually affiliated with a hospital at all. So patagula hat. It is not in the records at all. So sometimes in cases like these, um, yeah, some doctors are not are unqualified staff, sinasubstitute substitute sila for the surgeries. They could be nursing assistants, ENT specialists, and sometimes dentists. Pero dun sa taxi driver, hindi dentista yung gumawa, girl. Uh -oh. Ang gumawa ay salesman. Tama ba? Yeah. Uh -oh. Salesman na nagbebenta ng equipment. Kasi gusto uh -oh. niya makabenta. Uh Oo. -oh. Right? So some doctors would perform multiple surgeries pa at one go. So naging factory clinic siya. They have three patients um, at the time in different rooms. And then yung doctor, parang mag-ano lang siya, umiikot siya umiikot siya between rooms. And then, magsisimula niya, he'll do like, you know, the, the bigger part, and then ipapasa na niya sa ibang doctor. W pero mali yun, kasi dapat, that doctor will start and finish the surgery, dapat. Yeah. Until the very end. And then, ito yung pinaka-worst. As in, literal, they have one room, you go inside the clinic, kunwari, alam mo, magkakaroon ka ng sarili mo OR, pero, i-general anesthesia ka nila, and you and several other people will be all in one room, nakaline up kayo. Tapos parang mag-musical chairs yung doctor dun sa mga pasyente. Oh my gosh. So talagang medyo malala siya. All for profit. And at the same time, I also read na parang it is also beneficial for the clinic. Kasi if their parang pinaka-doctor, yung pinaka-face ng clinic itself, is not busy, they can always entertain potential clients. So, habang nag entertain ng potential client yung doctor who was supposed to be in surgery, yung mga ghost doctors yung gumagawa ng surgery for them. The Korean Society of Plastic Surgeons estimated that there are 100,000 victims of ghost surgery from 2008 to 2014, and with around five patients dying between 2014 to 2022. And I think not just, of course, in the plastic surgery industry, but also, as we have seen in Taxi Driver, it it can happen in any kind of surgery. So marami akong na discover na stories about this but I chose this one kasi this one story um is the most talked about and this one is was the one that actually at the end of it all created the most change. This will be read like ma rotten mango. <laughs> <laughs> wow. Hi, I'm a Sabi ni Monica Rotten Mango stylist. Eh. So, <laughs> One of the most talked about cases of this involved a young man named Kwon Dae-hee. was an average Korean who wanted to improve his looks. Growing up, he was bullied for his prominent chin and was determined to have that slimmer jawline. In September 8, 2016, he entered a popular plastic surgery clinic in Gangnam called Center A. And one can imagine the nervousness and the anticipation this university student felt to finally be one step closer to his dreams, but sometimes. Dream chin, dream chin. Oi, but for Anunaman. For his life, for his dreams. Okay. <laughs> but sometimes dreams can be crushed in the harshest and deadliest of ways. Ta Lina Lena Gum, Dehi's mother rushed to the university hospital when she received a call from one of her sons Hoon. they he was unconscious in the icu but she was confused her son had left the house that day to visit a friend he said it was just a normal day what was he doing in the icu what happened to day he at the hospital lee Nagum finds out that day he had gone to a clinic to have plastic surgery which she actually was against ayaw niya and the brother. They were like convincing him not to do it. Kaya ginawa niya ng patago itong operation na to. So his operation, a standard jaw surgery that usually takes an hour and a half, started at 12 in the afternoon. And he was rushed to the university hospital at 11.30 p.m. Anong nangyari sa mga panahon na yon? Huh? During this time, she also found out that during the botched operation, he had lost a lot of blood, and that led him to that led him To hemorrhage. How could this happen at a respected clinic? Itong center A kasi actually. It's been there for 14 years. Sobrang prominent no doctor kilala siya sa industry. And he did his research. He was very diligent about it. So, what went wrong? She so, she demanded the CCTV footage of her son's operation. And the clinic, surprisingly, was very willing to share. So parang okay, -share sila. Great. She brought it to her house. And with a friend who was a medical practitioner, They both reviewed the video despite how painful it must have been to watch. All that happened, ang tagal nun ha, that was 12, he started at 12, and then the operation um ended at around 4, 5 p.m. And then, binilagay siya sa recovery room, tapos binalik ulit siya. Because that's when, sa kanan nila pinansin, key, keyword, pinansin yung complications. Okay. So, ito yung mga nakita nila while they were watching. The main doctor, the one day he hired, okay, yung pinaka-face ng Center A, started the operation at 12.56 p.m. At one point, he leaves and an unknown doctor who wasn't in the records continued what the main doctor had started. The main doctor and the ghost doctor take turns coming back in and out of the operating room. As in, pabalik-balik sila. Alamin, walang iisang doktor na nandun parati silang nag-shifting. Yeah. At 4.17, the surgery is over and both doctors leave. Nursing assistants can be seen at the OR as they he bled profusely. So when I said the surgery is over, ibig sabihin na so up na siya. Pero hindi pa talaga siya nakaka-recover. At this time, kailangan may doktor pa rin na nakaabang sa'yo, di diba? hmm. Pero walang doktor. Yung nursing assistants lang yung natira doon. So as he bled profusely, his blood pulled by the side of the table. The blood that the nurses had to mop up thirteen times, and I have seen actually clips of the video. As in, what? you can literally see, you can literally see the blood pulled by the table, and mina map lang nila thirteen times. Can you imagine? And none of them thought, "Hmm, this is a little bit weird." Alam mo yon? During this time, it was also seen that the nurses were very distracted they were either on their phones or putting on lipstick wow. i also saw like like clips of that video um uh, a clips sorry screenshot ng mga video as in talagang they were on their phones they were like putting on lipstick as he was bleeding right in front of them so he was just not bleeding ah. his vitals were also you no know, not normal pero mm. they still kept him there alam mo yon pa sa recovery room tapos nung siguro parang doon na nila napansin or pinansin rather na there's something wrong. Saka lang nila binalik sa OR and at 11 PM that's when they called up uh, yung version ng Korean ng 911. Kalbot ko mm. yung number. 917. 119. 119. <laughs> they called up 119 to bring him to the university hospital where he got the the help he needed. But unfortunately, was a little bit too late. It yung sabi ng nanay niya during an interview. I don't think this ghost doctor checked how much blood my son shed. Had just one of the three doctors, including the anesthesiologist, checked how much he bled, he, he would have been okay, but no one did. He was in the hospital for seven weeks, and he eventually passed away. So, oh. ayun. Ang story... Ni dehi, but I want to bring this focus now on his mother, because he his mother. Eh, was so vigilant with getting him the justice yeah. that he he deserves. Because the doctor, talaga, as in they were adamant we did nothing wrong. He gathered all the evidence that she could find, specifically that CCTV video. Talagang, as in, nakakaawa. Like, he, she would stay in front of, I guess, the uh, prosecutors, the justice building, and then nag-ano nag, siya doon, nagpipikit. Yun yung nakikita natin sa mga oh, kay-drama, yung mag-isa na lang sila doon. Oh. Nagpipikit siya by herself just to bring justice for her son. And the thing is, Korea has very weak healthcare laws. And that is a major problem, considering na sobrang booming ng industry na to, na hindi natututukan. But fortunately, because of her perseverance, she was able to get her son the justice that he deserves. After five long arduous years, in 2021, the court finally found the doctor guilty of involuntary manslaughter and sentenced to three years in prison. Three, but unfortunately— Three years Yun. Three years in prison. In a way, yes, success. But, yun nga, because South Korea has very lenient laws— was a very lax sentence. At the same time, the other people involved weren't even convicted and the clinic continued to operate until recently. As in, and they still boasted ha, na 14 years without death sila. Feeling ko sa mga utak na mga to, hindi naman namatay sa amin. So hindi so the so, so hospital namatay. Kore, oh, oh. wala sa bed nila. So yun. But for the mother, this was not enough this must stop this should not happen to any other person anymore especially if you know, they were there for their dreams to have a better life so lee committed herself to advocate for legislative change that would prevent similar tragedies in the future and finally in the same year south korea passed the kwon Dae-hee law which mandated the installation of CCTV cameras in all operating rooms nationwide, which will ensure patient safety and accountability within the medical profession. So, it yung maganda. it's not at, enough. It is not. Oh, I mean, right. this is one step towards that. Parang ang sinasabi nila is at least if there is something, um something happens in the OR, they have something to show so they can. Uh, defend themselves. But she you know, did. She did have that proof but then the doctor mm -mm. is still okay. Like, that's not enough. It is not enough. Yes. So, I think it's because ng... of the punishment. Mm. I mean, exactly, imagine yes. three years. Three exactly, years. Tapos it's... yung iba hindi pa. Actually, itong one day healer, kinokontest pa siya ng mga doctors eh. Kasi parang ang sinasabi nila, this, um, this makes people not trust us. Sir. Kaya nga, eh, may kundi hilo kasi marami sa inyo na hindi trustworthy. Alam mo And yun? And it's such a lame law. So like, seriously, trust? after everything that happened, mm -mm. it's so mm -mm. lame. That's not something to get, like, freaking mad about. Di Parang it's just like, it's like one little thing. Honestly, kasi parang, like, I feel like for them, it is already a big deal kasi hindi nga siya mandated. Not a lot of ORs have it. So, parang, in, yeah. I mean, I would like to think parin na for her, at least parang may nagawa siya. At nakakatuwa kasi parang she also shared this, some something that uh, day he wrote na parang the things that he wanted to do in life. And one of them is parang to put my name out there. Unfortunately, it was through this. But at mm -hmm. least his death offered something. Hope then I guess, for other people who have gone through similar incidents. Not saying naman na the loss is are fine. They should still be strengthened. So calling out to the president of South Korea. Walang neglect on the part of the ano. He's still practicing. He's manslaughter lang naman eh. Hindi siya natanggalan ng license, de ba? Uh -huh. So pwede ba yun siya na, hindi ako sure. Yun ang hindi ako sure kung natanggalan siya ng license. Pero yun nga, sobrang lax nga ng three years. Eh. Nung nabasok ka parang like, parang, alam mo yun, negligence siya. It's a slap on the... on the wrist. Oo. Oh -oh. So and then the thing is, the other doctors pa, who were also there were not even convicted at all. As exactly. in, it's lang anything. Yeah. And then the clinic still continued to operate. See, Nap Walang naging liable. Sorry. That makes me so, so mad. Panon yeah. Because it's a group work. Siya. I mean, group product. Exactly. I mean, so everyone there is in the accountable. Yeah. Oh. Yeah. Everyone there is accountable for whatever is whatever happened in the operating. room. So ayun. So sa mga tao I, I, na ay I, I guess siguro I mean just to end my story, ang masasabi ko na lang is yun nga as we have already consistently mentioned throughout this episode, vigilance like really do All the research that you can. I mean, ito ngay, eh, sobrang heartbreaking. Kasi, he already did all his exactly. research. Alam mo yun? he, he, he yeah. found what he thought at that time was the best doctor. Pero, ayun, apparently, still not. So, alam mo yun. But if you're going to Korea and, you know, um, we're, it's not here to deter you from doing that, alam mo yun, marami parin namang reputable dun. And just, you know, do your. Proper research and ask people. I think recommendation. Din I is think it's things. the record, no? Oh. I was actually oh. gonna ask you if, like, if you read up on like um, mm -hmm. <clears throat> how to do good research on deciding in which clinic to go for. It's like I looked. Uh oh, well, yeah. Yeah. I mean, honestly, I kind of, I, I, I kind of tried lang. before, but mm -hmm. parang. Ako, ang dali ko kasi masway na. You know how those beauty vloggers they'd go like um in yeah. this clinic they speak English so you can communicate well, blah blah blah. Tapos mm -mm. parang for oh. me that's enough na kasi you'll be able to communicate mm. nga properly yeah. with oh. your needs and stuff. But like mm -hmm. knowing that there are things like this how like are there any more details any things that we should know about para lang mas enriched yung research process para maka-decide na maayos. Actually dun sa mga nabasa ko I don't think it was enough in relation to what we you know what what I just mentioned the story kasi parang it's pretty much basic research pa rin parang making sure that board certified yung doctor alam mo yun, parang mm -hmm. like always get recommendations nga and like see look out for reviews and all that uh make sure you're comfortable if they can speak to you in your own language especially if you're um there for uh, tourism if you're a foreigner and have a kasama and to bantay ako, everything to bantay. actually yun nga eh, i wanted to include that then in the list kasi kasi parang wala siya dun sa mga listahan na nakita ko pero yun yung nafi-feel ko tama ka ako, na parang, parang the dapat may kasama sahay. ka Oo. kasi at least merong hmm. nagtatanong and no ano yung hmm. gagawin sa iyo kasi for yeah. example yung operation niya one hour and a half lang tumagal siya hanggang 4 pm kung may kasama siya, already, di dapat nab na-bother na yung kasama niya. Bakit oh, oh, niya sa loob? Oo. Oh, oh, diba? Exactly. Oh, oh. So, like, do not hide your surgeries from people, guys. <laughs> alam like, mo yun? If you always can't make tell sure your parents or your family there. about it, maybe you have a friend. Like, just mm -mm. have kasama. Yun lang. Mm -mm. Just have somebody with you. Yeah. Oh, oh. Who also knows what's going on. Like, kung gano'ng yeah. katagal. Yeah. Alam mo yun? Parang, in a way, dapat parang patient mindset din sila. Heavy stuff. Grabe, nag, gano, nag -na mm. ring in the number three years of imprisonment. That's so low, and you know yeah. how we also see that often, like mm -mm. especially Yuma celebrities who um, get locked up and then after a year, like the Burning Sun incident, mm, parang yeah. ilang years lang siya. Two, mm -mm. Two, Two years. Two years. Parang it does not. Match up to the crime, Parang yeah. there's something wrong with their. Na... Oh, yeah. oh, parang may kulang. Parang um in that same article that I read about mm. yun nga, yung Republic of Deception. Where they mm. asked, they did a study, um, and then they asked a bunch of high schoolers, <clears throat> na would you be parang, if they're willing to commit a some sort of crime like in mm. uh na fraud or scam related for mm. 1 billion korean won kasi mm. one year lang yung imprisonment and most of Grabe. them said yes so kumbaga para may ganong i mean who wouldn't say yes because technically a year is just a year i mean it's a long mm. it's a long thing yeah. especially if mm. like you know mas you matagal ka pang magse sa military going on. That's oh, true. But it's so just yun. a year. So parang mm -hmm. syempre, gugo -gu yung mga tao, mag fraud na ako, 'di ba? Parang Correct. Ang mm -hmm. ang, Pero ang paano yung up lang. Ghost, so parang Yung sa mga ghost doctors, wala rin silang solution doon. Wala, wala pa akong nababasa on that, honestly. So parang I think eto na yung isasahan nilang yung kondi hilo na is really one of those na that they're parang to to, deter them from doing it. Alam mm. mo yun. But yes, gets ko naman. Kung parang yung, yung CCTV camera kasi after the fact na yun eh. Yeah. Alam mo yun? Yeah. Pero kung kunyari, wala namang problema nangyari, pwede pa rin mag-exist yung ghost doctor. Alam mo yun? And na yeah. nakaka nakakaloha kasi sobrang prevalent niya. And I think that's the reason why nung hiningi yung CCTV camera, wala silang pake. Uh Oo. -oh. Kasi, as in, in-offer pa niya actually. Na parang, sige, kunin yung CCTV camera. Kasi feeling ko at that time, nobody cared. Na parang, mm -mm for them it was business as usual na parang ah ano naman yeah. eh he was a ano naman siya anyway qualified naman yung ghost doctor naman na yun was still a doctor medical uh -uh. professional also but not in plastic surgery and from what I read he was just um he just graduated actually from medical school so alam mo yun pero for them ano okay lang like on paper parang doctor pa din siya actually there's like one other parang recommendation pa na parang if you do your surgeries, talagang make sure na it's in a hospital. Mas madalas siya kasi ah, nangyari nice. sa mga clinic eh. Yeah. Oo. Uh -oh. so, kahit uh -oh. na yung mga minor lang, like I even read that this girl just had her, as in rhinoplasty lang. Basic, diba? Dito, kumura na nga ng rhinoplasty. Pag magpagawa ka. Pero, namatay din siya. Botched. Wow. Alam yun? So, malungkot. Sobrang lungkot. naka talaga siya on The needs of people. Like, yeah. ito yung hurtful sa mga scams eh. They really go for. Desperation. Like, desperation, desperate people. Mm -mm. Mm -mm. And that's actually how I'm gonna connect my mm -mm. entry. Because <laughs> mm -mm. in mine, I am going to be talking about romance scams. Mm -mm. This is very, very. Like, you see it everywhere. It's not just in Korea. Where siguro kaya lang siya trigger um. Like trigger siya when I was reading up about it because they really, really use, like, the K-dramas. Parang they really prey mm -hmm. on people who are yearning for something. And, I mean, let's face it, K-drama, there's fantasy there. There's fantasy involved that you will meet that oppa of, you know. Parang hindi na Prince Charming, opa ng hinahanap ng mga tao, mm -hmm. if you think Correct. about it. That's what they use. Um, they really go. They manipulate love and affection, basically. Because certain things they're looking for. The not just women, Because there are foreigners, and usually Europeans, who end up flying to Korea, um, thinking that they will be meeting their really, really pretty Korean girlfriend. Tas dalalala daladala, dala nila lahat because they formed like, some form of relationship, like, um, with their online messaging and all that stuff. Only to find out na pagdating sa Korea, aside from mahuhuwag yung pera nila in whatever scam thing na reason kung bakit sila pinapunta sa country, malalaman din nila na there's no girl involved at all, so it's like a group effort kind of thing. So catfish, nakat catfish uh -uh, So yeah. uh -uh. extra horrible. So ayun nga romance scam and I read an article that uncommon victims are women who are under 40. Can you believe? Yeah. Um oh. there's no there's no definite study. They're still trying to figure it out. But mm. ang closest ang mga nasa suggest um I guess yung mga panahon yun yung mga age talaga na nadadala sa mga k or something kaya para mas madali silang mahok sa mm. fake relationship may na pinapresent o o And ayun na nga may pera na nga si Ate Girl kasi hindi na sila fresh grad so kumbaga they've already worked their way up and they have gathered something. They have some form of savings already. And somehow these people, they know when or how to pray those who have money. Yung story na ikukwento ko, technically, hindi siya, it's like a mix of a lot of similar stories but technically, hindi siya nangyari sa Korea. Sobrang nagulat lang ako because um, an acquaintance told me about the story and it was so ridiculously like what the hell like sobrang na, na shock ako sa mga pangyayari and pati reaction ng person na scam na well yung hindi, ako, hindi ako makapaniwala but then as i was doing research it was it turned out that this this was like the most common thing that happens in a romance scam so basically there's this woman um she lost uh, her partner and somehow, another woman befriended her. Parang kumbaga binesti siya. And then, through that bestie, my introduction na naganap. So, parang lumalabas na nagmukhang nagkaroon siya ng isang karelasyon na organic. Kasi, parang referred siya. Hindi lang siya online dating kind of thing. Mm, yes. Okay. Kasi, ayun nga. It came from a friend. So, there was trust there. And this relationship, so it became... Um, uh long distance thing, online relationship nga. And it became intimate basically. So, umabot na sa point na slowly as usual parang nanghingi ng pera, do you think I can borrow this to pay for the little things hanggang sa palaki na nang palaki yung amount. And then no, medyo papalaki na yung amount. Suddenly, she can't get out of not giving because mm she's actually, she ends up getting blackmailed because dahil nga sobrang intimate ng relationship, intense ng relationship na to. As in, merong photos, basically, that may exchange of photos. At least, actually, hindi nga siya exchange. It's a one-way exchange. So, basically, the other person has files of nakedness, I guess, na syempre, yeah. you don't want to reveal to the world. So, yun yung ginagamit yeah. na bala na... If you don't give me money, I'm gonna show this to the world. So, ayun, wala siyang choice. Kailangan niya magbigay ng pera, right? Eventually, she ends up sharing to that friend, yung nag, ano nga, yung nag, yung common friend nila na nag to this person. The bestie. Na, um, hey, um, this is my situation. How do I get out of it? The bestie actually recommends a way a.k.a. I know someone who can, you know how, <laughs> you also notice how in dramas, they, the hackers, they know how to hack phones and they know how to find like deleted yeah. footage and all that stuff. Yeah. Para may, may pinipresenta siya na there's a way to get that data out of mm. this world. I mean, you know, Sorry. delete it forever. Question, yes, go. yung Bestie online, mm. Bestie din siya. De, physical bestie. Ah, so real, physical real siya. life bestie So real siya. person siya, oo. As in, ano siya? Taw Ayun nga, as in, siya, siya, feeling ko nga siya yung key na ano eh. Siya yung parang crucial na pang-seal ng deal to make this situation seem real, I guess. Kasi, hindi lang siya online thing eh, diba? Parang you really create mm. that manipulation na mm. mas set in stone. Because nga, face-to-face, -face, in contact, yung relationship na yon. But anyway, um, they find may perpresenta siya na ibang ways to, like, delete, etc., etc. So, she thinks that she gets out of this um, relationship dahil na-delete na yung photos na yon. But then, years later, because nga itong si Bestie, meron pa rin siyang relationship with this woman, she ends up, uh, what do you call this? recommending another person, a completely different person. And that's the same thing. And, like, parang, yun lang yung hindi ko masyad, yun yung parang sobrang nalulungkot ako, kasi parang lumalabas na pwede niyang i-cycle to. Parang, kumbaga, yeah. ginagatungan lang yung hinahanap ng mm. girl, na mm. partner, I guess, or something. And this bestie, like, honestly, you'd think na very, very common yung cases of catfishing, right? But that's like between you and that questionable person, eh. Pero ito, yeah. nagpapanggap kang best friend. So, kumbaga, yeah. siya pa yung nagsisway sa'yo to mm. go this direction para ma-scam. Mm. And that's like the worst. So, yeah. ayun, parang, na-scam ulit siya, basically. It's the same cycle. A sort of different format. I think hindi na naman na siya na blackmail na um, because of nude photos or whatever. But, kumbaga, dahil nga merong trust knowing that this person is a friend of her bestie. Parang hindi niya kinikwestiyon na kahit na sobrang dami ng pera niya na naibibigay niya dun sa karelasyon niya. H Uyon, walang question. Parang ganun. Um, Yung sa story, it actually ended there. The article, the Reddit. Sorry, I read it and read it. Mm. It just ended there. Kasi parang share nga nung, I think relative yung share uh, about the situation. Na hindi niya alam how to get uh, the relative out of the situation. Kasi no matter how they try to explain, that's not real. Like, no one... I mean, there's no way that this is like... A real relationship because he keeps on asking money from you. And like, mm. yun nga, sobrang nako-corner na nila na may problem tong bestie na to. I mean, yung pinaka-problematic is that bestie nga na nagpapanggap yeah. na, oh, he's a good guy, whatever, whatever. Like, to that person, parang paniwalang-paniwala siya na totoo mm. yung mm -mm. relasyon niya. Mm. Um Kasi ayun, nahulog na talaga siya sa situation na yun. Sa pangangailangan na ganun. Mm -hmm. And the post just ended with that. I think if I remember correctly, parang she was asking for recommendations. Kasi kahit papano, there's no way then of parang how do you where do you begin sa pagsampa ng kaso? Kasi parang sino yung yeah. wala silang contact dun sa karelasyon. Tapos kung sa best friend naman, parang hindi siya enough to prove na related siya to the scheme but mm. it was so obvious that it's a scheme yeah so kumbaga at a loss yung situation kasi hindi nila alam if they go to the cop at most they can do is they they can file a report but there's like no specific case that they can file mm. para talagang makulong yung person parang mm. ganun so ayun medyo nalungkot lang ako siguro sobrang na ano lang ako na shock or kumbaga na ano ako mm -hmm. kasi You're really playing on, you're preying on desperation, and it's uh -huh. like, I mean, there's finances, financial situations like what uh, Pia talked about, like with the rent and all that. But uh -huh. si emotional manipulation, parang, uh -huh. parang yeah. You're basically killing a person without killing a person. I feel like it's like yeah. The worst I kind saw of thing this feeling. sa akin yung sa emotions eh. Mm -mm. Kasi yeah. parang mm -hmm. with money, like it's easy to earn it back. I mean, ang daling sabihin diba? Pero money, you can just earn it back. Pero mm -mm. that's your trust to your best friend. That's a guy you love. Emotions mm -mm. mo yun eh. Ang dami mong mm -hmm. layers sa pagdadaanan na scam ka na nga. Ano ka mm -mm. pa? Wala ka ng kaibigan, wala ka pang boyfriend. Puta naman. Yeah, that's like just so evil. Parang ibang level ng evil sa akin yung may emotions involved na. Yeah. Best friend pa, Gago. I saw this ano din, parang interview of this older, I guess American lady naman siya. So parang it it was a documentary kasi about K-drama and, and Hallyu world in general. So very similar incident din siya. So parang like Uh, of course, as a K-drama enthusiast, you're on Facebook and you're in K-drama groups and stuff. And then yeah. one guy there befriended her. And then, alam yun, parang, he seemed very interested in her talaga. And parang, when they, they started talking, and parang, it for her at that time, it seemed like a very legitimate relationship. And ayun nga, at the end of the day, ng pera. Yun. It's just so sad lang, kasi parang. It kinda gives K-drama and Hallyu a bad rap. It it sucks. yon. Yeah. Na parang, I do parang it labels people who watch K drama who are into K-pop as this delusional element easily manipulated. Group of people because we're just so die hard about it. And I hate that the most. And especially since K-drama and K-pop, it's a very emotional attachment for so many people. Eh. Mm -hmm. I mean, we you know we just talked about Jin earlier and how much we missed him and stuff. Hindi lang siya artist, hindi lang siya musician for us, he means something more to us. And then for someone to come in and dupe us using that very emotional investment to get money from us, along mayon. Know, Tapos napos papa ikut ikut-igutin pa tayo nakakainis tsaka iba kasi yung kapag skinam ka na wala kayong, walang anything hindi mo na siya kailangang harapin bukas alam mo yon parang yung mm, landlord uh -oh. ni Dex hindi naman niya yun kailangan makita bukas eh pero yung friend like mm. the hell how can that person so, sleep at night i diba? wonder how did she meet this friend though So, itong friend na to, recent friend lang niya. So, naging friend niya because of oh. K-drama. Parang ganun. Hindi in-explain eh. Pero kung, but yes, to the new e acquaintance. Uh Oo. -oh. Um, and then, I guess, mm, I guess common. I guess naging common, ano na lang siya, common thing between them is the K-dramas and stuff like that. Uh -oh. So, andun din yun eh. I'm pretty sure dahil itong hmm. si fake boyfriend, pag, alam mo yun, winu-woo siya in like, You know the yobo yobo, tas kikilig I mean, okay, gets. I'm pretty sure the friend can be like a an instrument too to the kilig Like you know how like kunya yeah. between how the we three of us. each other? I know, yeah. de grab Oo. it tayo mga nakini kilig ako most of the time because of uh -uh. you guys. Pag pinapakilig nyo ko, alam mo yon. So I'm pretty sure, alam din ng best friend nyoon how to um, use that. Power, how mm. to use it to scam. Emotional manipulation and It's horrible manipulation. because mm -mm. I mean we are enjoying the experience. Cause we're not mm -mm. scamming each other. <laughs> but, but like yeah. imagine to the others. I mean, all they want is something out of this life. Like, I mean and that's how that's why we consume all these content, mm -mm. entertainment, we just want and to it, have and it's, a little piece of mm, something that will make us happy paren. kahit on dilang. Tapos And parang mun. it sucks. Yun nga eh parang it sucks eh kasi now parang if sh I mean I can just imagine her experience, you know, parang like you were just duped because of K-drama and then now what is K-drama to you? Parang it ruins that special bond you have with K drama. Alam mo yon. Now you're yeah. suspicious about everyone that you meet who are also interested in it. Alam mo yon parang before you relished in the community. Cause mm -hmm. it made you happy. And then now you're so hyper aware and so parang untrusting na of people. And that that mm -hmm. sucks. Alma traumatizing. Yeah. Mm. And also about I just wanted to say as well about mm -hmm. like Yung pagsisend ng mga nudes. I just want all the women out there to be very, very careful about that. <laughs> I heard somebody of good authority told me that in some exclusive boys' schools, I'm not gonna mention which one, they have a G drive where they upload, as soon as they break up with somebody, they upload all those nudes and everybody has access to it. So, like, wow. just be very, very careful with those things. Ako, I tell my daughter, there's no reason for you to do that. Yun lang yung sinasabi yeah. ko sa kanya because there are just too many risks and and daming pwedeng gawin. Like, kahit na hindi kay blackmail, imagine, ka i-blackmail, imagine, pagpipiestahan ka ng mga lalaki, hindi mo naman kakilala yung iba. Like, Correct. gabe oh. Grabe. Oh, that's so bad. Infuriating. So, Grabe, these are children. Exactly. I know. Children. It's children. Gosh. Taxi driver nagwuagi sa episode na to. Pero may ganong episode Oren. din sila na, diba? Thank you Doki. <laughs> Grabe. Mm. Thank pero doon mo marerealize kaya sobrang sikat yun ni. Eh. 'Di ba? Parang I think we had oh, this question no. before. Parang bakit pa siya sikat? May masaya naman siya panoorin pero very probinsyano. Alam mo yun. Uh -oh, pero uh -oh, I mean, uh -oh. ang and then but I guess people as we have discussed, Korea is the land of deception. Alam mo yun? And their laws are so fucking weak. And their yeah. The, the police is corrupt, the prosecutors are corrupt, alam mo yon So parang, <gasps> kayo na, na lang sila, asa, ah, kay Kim Doki, and then knowing na, Dave, at oo. least, in fiction, may merong tumutulong sa kanila, Correct. protecting them, kaya, without any, alam mo yun, nang na, na, na walang kapalit, nakakatuwa nakaka na, alam mo yun, kaya siya sikat na show parang vigilante, no? It's like the... Oo. Oh, oh, Batman. Updated Batman, I guess. Like, you know how Batman... Updated ba? <laughs> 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 parang less, lesser <laughs> equipment? Kasi parang... Hindi, <laughs> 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 pero di ba naalala ko yung Batman, yung mga kalaban, mga bank robbers, ganun. Correct, yung mga correct. nang po-poison ng sewer, sewer system para ma-poison uh, yung buong city, mga ganun. Uh, so, it was very, very... Si ba Batman ma mas macro. <laughs> Oo, oh, oh, correct. correct. <laughs> Mas Pero ito unit yung tiki. mga everyday <laughs> oh, it, uh oh ito yung mga everyday problems exactly. kaya kailangan yeah. talaga nila ng vigilante na ganun. But yeah, um something to learn I guess. I mean, we are learning a little bit from the dramas that we watch. I remember when we were talking about doki, we were just talking about his acting and all that, but on the social angle ganito siya ka bigat basically mm -hmm. and ganito siya mm -hmm. ka nakakatakot really because I mean it's not just money and dignity that you lose you can also lose your life and mm -hmm. again going back to at the, at the beginning of epi this episode we also wanted to talk about this and mi kwento about these stories because we just want to update ourselves again about awareness mm -hmm. about uh, these things that can happen and mm -hmm. parang onting refresher then na we just really really have to be vigilant basically Correct. to be careful about the things that you do. alam mo yon ang hirap hirap na mundo so parang sana hindi rin to maruin para sa atin but at the same time mm -hmm. sana din maging aware tayo na mo tayong magpapaloko basically sa mga opa mm -hmm. sa mga romance romance camp nakakatawa lang mayro na ako nabasa na parang naglista siya na parang how to tell if your opa is a scammer tapos tawang-tawa ako kasi yung number one or laging minimension that scammer or that oppa uses WhatsApp. <laughs> Kasi hindi <laughs> sila ma-WhatsApp like, sa Korea. Correct. I oh, guess so. Hindi naman And sa you scam know how WhatsApp, WhatsApp na yun? Ang daming scam sa WhatsApp. Ang daming like, scammer na. Ina-add ako sa mga group na parang ako like, ano to? Talaga? Yeah, yeah Gosh. or oh, like today, someone added me in a group. Like, what is this? Mm. Jeez, ano yun? Parang like, pang pyramid like scam, mga ganun-ganun? I have no idea. I just oh. deleted kasi baka lang, baka phishing ano, scheme din siya. Mm-mm. -hmm. Ayun. Gosh. Siguro to add to what you mentioned din, Monica, earlier, na parang, I guess, one thing for me, knowing all these stories that I learned na, parang, like, behind all the glitz and parang, like, escapism of k drama and k pop are real stories like south korea is a real place it is not magic it is not you know, all these things that you just watch on tv and you know on the internet but these are actually real people and as much as you know in your own country where you are that there are people who will take advantage of you. Ganun din dun. Alam mo yun? So I think ang mo offer ng conversation na rin ito is groundedness when it comes to consuming all these like entertainment coming from them. Alam mo yeah. yun? Na at the end of the day, hindi lang siya fake. Hindi, hindi siya lahat totoo. May hindi, hindi siya lahat oh. Grime din siya. Alam mo yun? Mm -hmm. Well said. So, ayun, Thank you for watching or listening to our episode. I mm -hmm. hope that you guys were able to learn and pick a few things from it. We are going to be back next week, but for the meantime, I hope you can like us in our YouTube, Facebook, Instagram, TikTok and Twitter. If you guys have thoughts about our topic, please let us know. I know it's a very sensitive topic and you know, bahal lang gusto nyo may kausap about it or something. I don't know how or kung ano mang paano related sa pinagsasabi namin dahil Korea nga. But whatever, whatever it is that you feel or na feel because of this episode, do share. We're just here for you guys. And again, thank you and see you next time. Bye. Thank you. Stay safe, Andayos. guys. May tanong ako sa inyo, guys. Na-scam na ba kayo ever? Ikaw mo, na-scam ka na? Lagi ako nasa-scam sa mga ano... <laughs> yung mga... Iyon ka na? Sabihin mo na! <laughs> yung mga... Yung mga ano, AI... Yung alam mo yung mga ano... Apps na parang... Parang... <laughs> makita facial... mo yung itsura mo. O yung mga facial oh, change, oh, oh, whatever. Oh, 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 oh. <laughs> Yung tipo, gusto ko lang naman malaman kung anong itsura ko pag redhead ako, pag uh, blonde uh, uh, ako, nung hindi pa ako blonde and all that. Uh, uh. Tapos, lagi ako nasa scam kasi for some reason, hindi ako natututo na every download pala nun may bayad. <laughs> oh my God! <laughs> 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 Pero at least, ano, nakita mo kung anong itsura ko pag ka. <laughs>